Dr. Yupadi Sirisinsuk admitted that when the outbreak was at its peak in July, the health service system in Thailand was very close to collapse. And that was when the authority decided to introduce a new model of care, home isolation, community isolation, or they call it HICI. And she said that volunteers has been taking care of vulnerable groups long before that because this group could not access the system. So when HICI began, volunteers play a very important role in the part that to make this possible and help save life. เรามีข้อมูลสถิติคนไข้รออยู่ถึงหลายวันนะคะบางคนที่จะได้เห็นภาพก็คือว่าคนไข้นอนเสียชีวิตที่บ้านเพราะไม่มีใครติดตามดูอาการนะคะกลุ่มวอลันเทียร์เนี่ยก็จะเข้าไปเติมเต็มตรงนี้ค่ะนะคะที่ช่วยแม้กระทั่งดูอาการซัพพอร์ตจิตใจนะคะแล้วก็ดูในเรื่องของออกซิเจนแม้กระทั่งถังออกซิเจนถ้ามีอาการรุนแรง Dr. Yupadi also recognized that there might be some negative feelings toward the system when not everybody could be admitted to the medical facilities. But she believes that the situation got better after the general public began to understand that it is not that the system discriminating anyone, but because the system was working at its full capacity, it simply cannot take any more patients. And now talking about volunteers, besides helping with treatment, equipment, and food, she said that the health volunteers also help people in distress because they have to be home instead of the hospital. ในท่ามกลางความทุกข์นะของคนไข้ที่ติดโควิดเนี่ยอยู่ที่บ้านเนี่ยความกังวลว่าไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเนี่ยก็เครียดนะคะเครียดมากนะคะถ้ามีคุณหมอโทรศัพท์ไปเนี่ยนะคะเขาก็รู้สึกดีขึ้น She believes that although this is a very difficult time for everyone, but the cooperation between the volunteers and government units is in best interest for everybody. And there is also another group of people that she thinks should be recognized. They are the heads of communities. Many of them have turned their own homes to be isolation facilities. อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าที่เล่าไปนะคะว่ากรณีคนไข้ที่อยู่ในชุมชนแล้วเขาไม่มีที่ไปเนี่ยแล้วกลุ่มประธานชุมชนเองนะคะแกนนำเนี่ยเขาก็พยายามสร้างศูนย์พักคอยนะคะหรือ community isolation ในชุมชนในช่วงนั้นเนี่ยเครือข่ายอาสาสมัครอาจจะเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขนะคะอสม.หรืออสส.ในกรุงเทพเนี่ยนะคะก็ได้เข้าไปมีบทบาทนะคะในการดูแลคนเหล่านี้ So as Dr. Yupadi said that the cooperation among all different groups in the society is the main driving force, making sure Thailand survived this pandemic.